Хэнэйшье мэдэһээр, сэрэгэй тусхай ябуулгада Хяагтын аймагһаа сэрэгшэд түрүүшүүлэй тоодо, улас дотор эгээл олоор ошоһон гэжэ тоотой. Алтай һууринһаа мүн лэ сэрэгшэд олоор ошоһон юм. Эндэһээ найман баатар хүбүүд сэрэгэй уялга дүүргэжэ ябатараа, баатарай үхэлөөр унаа бэлэй. Тэдэнэй мүнхэ дурасхаалда зорюулагдан, Хяагта хотодо армиин гар тулалдаагаар мүрысөөн үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Дайнда наһа бараһан СВО-до хүбүүдэйм манай нютагаархидай в память. Олон, олон команда ерээд байна, Иркутскһаа, Читаһаа ерээд, и Монголиһоо нэгэ хоёр команда ерээд байна. Энэ хүбүүд минии хуу аханар, хуу аханар булта, хуу тренировались вместе, учились вместе. Ну, яһала минии ехэ нүхэрнүүд лэ даа булта хамта. Һайн хүнүүд, һайн хүнүүд, томо бэхэ зүрхэтэй һайн хүнүүд. Бүхыдөө эндэ 300 гаран хүн хабаадаа, 5-һаа 15 наһа хүрэтэр. Хэдэн янзын зэргэ шатада басагад хүбүүдшье илгаагүй мүрысэбэ. Ерэхэдээ бидэ 18 хүн ерээбди. Тиигээд хоёр багша, 16 үхибүүд, тамиршад. Минии һанахада, дунда мүнөөдэр тулалдаа гэжэ хэлэхэ байнам, зарим газарта түрүүшын һуури эзэлхээр байгаа. Тиигээд зарим хүбүүднай түрүүшын һуури эзэлээшье юм. Тиигээд зарим хүбүүднай алдаашье юм. Тиигээд мүнөөдэрэй энэ мүрысөөн хадаа манай тамиршадта ехэ саашадаа һайн эрдэм боложо, саашадаа мүрысөөндэ ябахыень үхибүүдтээ хэлэжэ байнабди. Тиигээд лэ энэ манай гар тулалдаанай тамир хадаа саашадаа хүгжэжэ, иимэ олон мүрысөөн боложо байхыень хэлэхэ байнам. Манай аймагай ехэ олон хүбүүдүүд дайнда гээд, дайнда байна, тиигээд эгээ, наверное, ехэ, аха, нэгэ гээд манай гээд ороной, именно Хяагтын аймагай хүбүүд олон дайнда ябажа байна, тиигээд мүнөөдэр посвящённый памяти гэхэ юм гү, ушедших в бою ребят. Нэгэ жаахан гашуутайшье үдэр болоно. Армиин гар тулалдаан хадаа ургажа ябаа залуу үетэниие байгуулгада, эхэ орондоо дуратайгаар хүмүүжүүлгэдэ шухала үүргэ дүүргэдэг тамирай зүйл. Сэрэгэй тусхай ябуулгада илалтын түлөө ами наһаяа гамнангүй тулалдаһан баатарнуудаараа Алтай нютагаархид хэдынэйшье сагта омогорхожо, хэзээдэ нэрэ һүлдыень дээрэ үргэжэ ябахал. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хяагтын аймагһаа. Ноябриин 7-до «Залуу» гэһэн оршон үеын урлалай түбтэ Евгений Болсобоевой «Пейзажные мотивы» гэһэн үзэсхэлэнэй баяр ёһололой нээлгэ үнгэрбэ. Тус үзэсхэлэндэ Буряад Уласай болон тойронхи можо нютагуудай, мүншье Монгол газарнуудай байгаалиин үзэмжэдэ зорюулагдаһан 80 гаран ажалнууд табигдаа. Энэ үзэсхэлэндэ зурагууд яһалахан арбаад жэл соо хэһэн зурагуудни. Но хэды зуража байдаггүй гээшэб даа. Зунай сагта тэрэ пленэр гээд хамтараад, иишэ тиишээ ошоходоо, Монгол руу, тэрэ Хяагта руу, Баргажан руу гээд ябаһан тэрэ пленэртэ ябаһан зурагуудни. Заримдаа би нүхэртэеэ, абатаяа гээд, в общем, суглараад лэ, машинада һуугаад лэ, нютагаа ошоходоо баһа зурагаа зурахаш. Уран зурааша буряад байгаалиин үзэсхэлэнтэ һайханда, онсо шэнжые харуулһан һүр жабхаланда хада уулануудта, намдуухан нуурнууд, байгаалиин үзэсхэлэндэ гол анхаралаа хандуулна. Үшөө залуухан гээшэб даа. Бүхы ажалынь, ехэ-ехэ ажалынь урдаа гэжэ һананаб. Энээхэн этюдүүд юумэнүүдынь ехэ гоёл даа. Тиигээд лэ энээнһээ боложо гээд үшөө саашаа ехэ гоё-гоё ажалнуудые хэхэ гэжэ һананаб. Бүхы манай уран зураашад өөдөө гайхажа хаража байна. Тиигээд иимэ һайхан зурагнуудые хараһандаа ехэ баяртайбди. Энэ үзэсхэлэнэй ажалнууд ехэнхидээ тоһоной ба уһанай бүдэгүүдээр бүтээгдэнхэй. Дурадхагдаһан ажалнууд соо уран зураашын түрэл нютаг, тэрэнэй соёл болбосоролтой, арад зонойнгоо сэдьхэлтэй гүнзэгыгөөр холбоотой байһаниинь харуулагдана. Евгений Анатольевич вообще юугээр, график болоно. Тиихэдээ мүнөө энэ живописный ажалнуудынь хаража байхада ехэ гоё байна. Тус хэмжээ ябуулга мүнөө үеын уран һайханай оршон байдалда буряад урлалай һууриие бэхижүүлнэ, соёлой һалбарида горитой хубита оруулна гээшэ. Тус үзэсхэлэн уласаймнай ажаһуугшад болон айлшад декабриин 8 болотор ерэжэ хараха аргатай. Даша Шерхунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.